Assalamualaikum semua, welcome back to Haura Channel. Oke, hari ini kita bakalan bahas tentang alat tempur Haura menghadapi flu, batuk, dan demam. Yang pertama itu streamer. Ini seperti air laut, jadi fungsinya lebih ke melembabkan. Tuh. Nah, jadi untuk anak-anak yang pilek, biasanya sih saat udah mau sembuh pakai streamer supaya kelembaban hidungnya itu tetap terjaga. Nggak pas mau sembuh doang sih, pokoknya kalau udah mulai tersumbat nanti bakalan Ya. kita semprot pakai ini dulu. Kita semprot hidungnya pakai ini dulu. Ini ada ininya, apa sih ini namanya, ada puncuknya gitu. Terus nanti kita bakal masukin ini ke lubang hidung anaknya kayak gini. Terus kita semprot. Kalau untuk anak di bawah anak di bawah 2 tahun cukup 1 kali atau 2 kali semprot udah cukup. Terus habis itu kita sedot ingusnya pakai ini. Ini dari Baby Safe. Ini harganya sekitar 30 ribuan, 29.000 sekian. Ini 150.000. Iya, kalau yang streamer harganya 150.000. Emang agak pricey sih, tapi kalau Efektif. dari kegunaan dan manfaatnya ini efektif banget buat hidung mampet. Biasanya Haura kalau mampet hidungnya dipakein ini sekitar 3 hari aja itu udah bakalan sembuh. Nah, next Ini ada Briti tetes hidung. Sama sih sebenarnya. fungsinya juga sama. Ini Asam- lebih ke natrium klorida seperti air laut juga. Nah, kalau ini waktu itu kita Harganya belinya di apotek. 50.000 ya. Iya, sekitar 50.000. Ini bentukannya. Oke. Selanjutnya Cesa. Cesa. Kita ada 2 Cesa ini, ada 4 atau 5 varian gitu kalau nggak salah. Tapi yang biasanya Mama Haura selalu ada di rumah itu 2 ini. Yang cough and flu dan fever drop. Nah, oke. Nah, yang ini buat flu dan batuk, kalau ini buat demam. Nah, yang ini itu cukup kita oleskan di leher, di pundak, terus di Sana dada. di sekitaran dada. Nah, kalau untuk yang fever drop, kalau misalkan udah panas, anaknya demam, nah sama ini tinggal diolesin di lipatan-lipatan, khususnya di lipatan-lipatan, terus di pundak juga, di leher juga, di dada juga. Oke, ini 2 obat luar. Nah, jadi kalau misalkan Haura biasanya masih demamnya sekitar 37, di bawah 38 derajat, biasanya kita pakai obat luar aja dulu, nggak langsung obat dalam, biar mengurangi Efek perbahan samping. kimiaan. Berapa ya? Nggak tahu. Sekitar 29.000. 30 ribuan deh. Iya, pokoknya under 30 ribuan deh Cesa dua-duanya. Oke, next Pure Kids. Pure Kids ini inhalant, ini essential oil. Inhalant essential oil, sama juga kayak Cesa, tapi kalau ini tuh lebih ke yang kita cium tuh uapnya. Aromanya. Ya, uapnya. Jadi hidung anak nggak mampet. Ya. Kalau di kita kayak fresh care, safe care, kayak gitulah aromanya. Jadi Kalau lebih ke enggak sih, lebih kayaknya menyegarkan. kalau fresh care itu lebih ke Cesa sih. Oh, iya. Soalnya diolesin. Kalau Tapi ini kan aromanya. iya, kalau ini lebih kita tetes ke air gitu, atau ke bantal, atau ke baju anak gitu. Ini nggak boleh langsung ke kulit anak atau ke hidung anak. Kalau ini boleh ke kulit anak kalau si Cesa. Nah, si Pure Kit ini harganya sekitar 50 ribuan juga. Okay, next. Selanjutnya baru kita ke obat dalam. Ya, Nah, si obat dalam biasanya kita nggak, resep dokter. iya, kita nggak sembarangan beli sih. Kita harus ke dokter. Nah, ini waktu itu Haura demam sampai 38. iya, sampai 38 derajat, makanya kita bawa ke DSA. Nah, DSA-nya waktu itu ngasihnya paracetamol ini. Emang paracetamol merek Mortic. Nah, ini kalau dari dosisnya untuk anak di bawah 1 tahun itu 0,6 mili. Nggak boleh banyak-banyak sih memang. Dan ini tuh jarang banget kita pakai ya. Kayaknya kalau misalkan Haura demamnya masih di bawah 38 derajat, kita cuma pakai yang obat luar tadi itu, terus sama kita kompres-kompres aja. Terus teman-teman Kita juga biasanya kalau obat-obat kayak gini lebih dari 1 bulan kita nggak pakai lagi. betul. Pokoknya 1 bulan setelah kita buka itu nggak boleh dipakai lagi ya teman-teman. Nah, terus
ada juga obat kampung. Teman-teman tahu nggak sih daun jarak, daun kaliki atau daun apa gitu. Jadi kalau misalkan Haura demamnya masih di bawah 38 derajat, biasanya kita cuma pakai itu. Nah, dibantu dengan si cesa-cesa tadi, terus dikompres-kompres aja. Udah deh kayak gitu doang. Nanti turunnya insya Allah bakalan turun. Nah, selanjutnya biasanya Haura juga konsumsi vitamin. Imunpet. Nah, vitamin yang biasanya Haura minum tiap hari itu ini. Feroke. Mereknya Veroke ya. Apalah bacaannya, nggak ngerti deh. Veroke ini Zat besi. Iya. Tujuannya agar nafsu makan anak meningkat. ya menjaga nafsu makan anak juga. Kemudian juga membantu memenuhi kebutuhan zat besi pada anak. Ya, intinya sih kalau yang Veroke ini untuk zat besi anak. Nah, zat besi resep dokter juga ya kita belinya. Waktu itu kita ke DSA terus konsul kan, kenapa berat badan Badannya Haura stuck. itu kayak stuck aja gitu, udah 2 bulan terus nggak naik-naik. Nah, waktu itu kita nanyakan ke dokternya, dok ini gimana? Terus dokternya nyaranin, yuk konsumsi zat besi aja gitu katanya. Insya Allah kalau misalkan zat besi dari si baby itu udah tercukupi, nanti nafsu Nafsu makannya makan bakalan meningkat sendiri aja gitu katanya. Nah, Veroka ini biasanya kita beli sekitar 29.000, ya kan? Enggak. Berapa? 40.000. 40.000 ya? 39.000. Maaf ya guys, Mama Haura nggak pernah beli-beli soalnya. Mama Haura cuma ngasih biasanya. Next ada Imunpet. Nah, Imunpet iya. Nah, Imunpet ini waktu itu juga kita konsultasi sama dokter DSA juga kan. Terus waktu itu Ini juga kandungannya zinc sama vitamin C. ya buat lebih ke untuk zinc sama vitamin C. Nah, ini waktu itu kita beli dari DSA-nya langsung. Ini langsung dari DSA. Kita nggak tahu sih harga di DSA kan biasanya lebih Udah. di up gitu kan. Dan include kontrol. Iya. Next, obat paling pamungkas, paling mahal, paling pamungkas. Oh iya. Nih, taram, nggak jelas ya. Nah, ini tuh obat, ada cerita di balik obat itu. Jadi Oh, Haura ini waktu yang BAB itu ya? sekitar 7 hari. umur Haura sekitar 6 bulan 6 ya. bulan. Ya sekitar 6 bulan. Dan Haura itu nggak pup selama 10 hari. Bayangin 10 hari nggak pup. Nah, setelah nah kan Haura itu ASI eksklusif ya. Jadi setelah tanya-tanya sama senior sama kakak-kakak dan lain dan orang lain, terus kata mereka tuh nggak apa-apa selagi babynya ASI eksklusif. Kalau misalkan Seminggu sih batasnya. ya seminggu Seminggu. nggak pup itu nggak apa-apa katanya. Tapi karena udah lebih dari seminggu ya Iya. kami bawa ke DSA. Betul, karena udah 10 hari kita bawa ke DSA. Nah, akhirnya waktu itu di DSA disuntik. Iya, disuntik gitu kan Nggak disuntik, cuma dikasih cairan lewat dubur. Iya, dikasih cairan lewat dubur, terus pupnya langsung keluar banyak banget sampai ke ketek-ketek Haura gitu. Ini emang DSA spesialis pencernaan anak ya. Betul. Spesialis pencernaan anak. Pencernaan anak. Jadi spesialis anak ada spesialisnya lagi ya. Iya, betul, pencernaan gitu. betul. Nah, waktu itu dikasih ini setelah disuntik dari dubur itu dikasih obat ini. Nah, ini tuh cuman waktu itu Haura umurnya baru 6 bulan ya. Nah, di sini dosisnya teman-teman bisa lihat sendiri, 1 kali sehari 2,5 mili. Nah, kalau sekarang nggak tahu sih, kita nggak pernah minum obat ini lagi. Alhamdulillahnya Haura BAB-nya lancar banget sekarang. Alhamdulillah kayaknya tiap hari tuh ada minimal 1 kali gitu. Nah, ini tuh mereknya nggak tahu ya karena ini dari DSA, tapi ada tulisan di atasnya sih Opilax. Opilax. Nah, ini waktu itu kita bayarnya sekitar 500.000 guys. Itu gila, buat ngeluarin pup baby doang kita bayarnya 500.000. Nah, jadi buat bunda-bunda di luar sana, aduh, yuk jaga babynya biar nggak mengeluarkan uang 1,5 juta. Hampir 1,5 juta itu buat ngeluarin pup doang, buat doang. Gila, pindah WC orang bayarnya 2.000, ini bayarnya 500.000. Gila. Oke. Nah, kalau misalkan buat teman-teman yang babynya
susah BAB gitu juga. Kalau mau beli ini di apotek kayaknya lebih murah deh. Tadi itu mama Aura lihat kalau di internet ini harganya sekitar 100 ribuan. Segini udah dapat 125 mili. 120 mili, maaf. Jadi ini worth it banget sih kalau menurut mama Aura. Ini tuh botolnya aja masih penuh guys. Ini waktu itu cuma diminum sekali kayaknya. Karena waktu itu takut bakalan balik lagi kayak gitu kan. Ya udah. Ikut pula anaknya. Ini dia si Hauranya. Yang pupnya bayarnya 500 ribu. Oke. Lengkap sudah. Segala perobat-obatan Haura. Alat tempur Haura untuk menghadapi batuk, flu, dan demam. Sensor guys. Batuk dan demam. Terima kasih teman-teman udah nontonin video ini. Ya, semoga kita semua selalu diberikan kesehatan. Amin. Nggak konsumsi obat apapun. Amin. Apalagi dan PEG. DEG. Oh, PEG dan DEG yang katanya bisa mempengaruhi sampai ke batu ginjal akut. Nauzubillah min dzalik. Semoga teman-teman gak ada yang mengalami hal seperti itu. Semoga teman-teman sehat selalu. Amin. Semoga gak konsumsi bahan kimia apapun. Jadi selagi masih bisa konsumsi obat luar aja, yo obat luar aja dulu. Oke, sekian dulu dari kami. Thank you guys sudah nonton video ini. Semoga bermanfaat, semoga menginspirasi, semoga mendapat ilmu dari video ini. See you guys on next video. Bye.